I'm Feather and welcome back to another episode of Music Dive. If you love our contents, please do subscribe to our channel and you can also follow us on our different social media platforms. For the next episode of Music Dive, let's take a look at the guessing and drawing skills of Miss Ramon and her band as they play Pictionary. Hi! My name is Miss Ramon and I'm with my band and we're gonna play Pictionary! Nakikita namin yan. Oo nga, may kita namin yung likod. Hinampas yung Kinampas. Bawal nga magsalita eh. Timer starts kanina pa. Kailan pwedeng humula? Ano yan? Nandiyan na kayo. Mukha siyang artery best. Saging? Ghost. Tao Ghost. yan, tao. Multong bakla. Kanta ba yan? Sirena! Galing! Ay, hindi ko sinabi! Nakaligtas tuloy ito. Mukhang ghost yung Serena. Ayaw na, hindi mo sabihin. Ano? Drawing lang yan. Galing ka dun eh. Isang minuto. 57. Hindi pa naman gumamit ng voice. Murok minuto. Sige lang. Wala. When you say nothing at all. When you say nothing at all, Seryoso? poison. Oh. OPM. Buho. Mata. Mata. Boobs. Salamin. Dudlay na. Miss Ramon. Miss Ramon! Stig. Siya mo yan. Paano? Kasi may salamin. Astig. Kinopya ka niya. Salamin. Pinopya ko lang siya. Na-comment. Oh! Bahay ko. Bahay mo! Bahay ka. House. Title ba to? Ibon. Title to? Je? Bird Bawal house. Bird magsalita. box. Bird house. Bird. Bird box. Bird. Ano yan? Aso. Farmhouse? Sa bukid walang papel. Bahay kubo. Title ba to? Farm. Sa aming bahay. Farm. Artist? Artist to Je? Jail. Fence. Jail. House. Jail Preso. house. Ah! Kulungan. Ng animal. Zoo. Ano kanta yun? Zoo. Zoolander. I belong to the zoo. Ano? I belong to the zoo. Kasabay natin yan nakaraan. Zoo. Tiyan, zoo. Tapos bahay. May aso. Ibon. Hindi, parang may idea lang. Lugar. May bawal ka magsalita. Kaya nga eh. Bawal ka magsalita kaya nga eh. Qualified na to. Madaldal kasi tayo rin magaling tayo. Monster. What kind of monster? Artist ba to o kanta to? Artist? Swing. Me. Swing. Artist siya? Monster 3. Marunong mag-drawing yun ah. Paano ba yun? Kanina pa itong sanda ng salita. Clown. Donald's. Hindi ko alam yan. Ano yan? Playground. 9. Head. Yes. Hindi ko din kilala. 7. 6. Hotdog. 4. Swing. Ha? Paano naging layo? Sang gala! Okay ba ito? Acrobat ang Layo ba yan? Ayun na yun eh. Kala ko katol. Lion Monster. Lion katol. Parang monster. Lion Monster nga eh. Kaya tayo musikero. Yun yun yun. Ay. Ay. Hirap yun pala. Hirapan na ako. Lalaki siya. Black 9. Face off. Artist? Rapper? Face off. You can't see me. Invisible man. Eraserheads.
Ah! Binura niya yung Galing. head. Razor head. Sino next? 1, 2, 3, go. Ano yan? Pizza. Fred Flintstone. OPM nga. Ah. Ano ba gusto? Pizza. Pizza pie. Pwede ko may bumbura. Dito mo yung kamay mo. Ito yan. Fallopian tube. Chop suey. Chapsuy. Oras. Ano yan? Pipe. Tuter. Dextrose. Pipe. Pipeline. Sandwich. Robot. Robot Drink the robot. milkshake. Robot drink. Roborat. Ano yan? Robot bottle. Smile drink. Tea. Royal. Coke. Royal. Coke. Sprite. Coke. Robo soft drinks. Ano yan? Sponge ko na! Sponge! Sponge pala yun! Kala ko sandwich eh. Kala ko robot. Oh, Gutom ka lang eh. Mukha kasi sa sandwiches may Sponge coke. pala yun. 1, 2, 3, go. Gana, napunta na sa atin yung mahihirap. Oh. Siko. Elbow. Elbow. Tuhod! Tuhod. Paa. Tuhod. Tuhod. Balikat. Ulo. Knee. Tuhod. Pamagat. Ano ba yung kanta ba yan? Balik ko. Ano ba yan? Paa. Baka ba yan? Paa. So ano siya? Mukha Tuhod silang niya. paa. Mukha silang Tuhod. Mukha silang... Ano yung tawag dito? Mukha Siko. silang... Tuhod. Tuhurin Ano mo. Tagalog yan, oh? Tagalog yan? English. Knee. Knee cap. Knee joint. Knee joint. Sinasagot na. Knee. Kneel. Kneel before me. Kneel. Neil Young. Kneel. Legs pala. Gusto ko yung ano bang Tagalog, ano ba tawag dito? Legs pala yun. Kasama, Siko. Ewan, sabi ni Danny, Siko daw yung tawag dito. Ako nagsabi nun. Uncle yun. Akala ko kasi kamay. 1, 2, 3, go. Wala pa napapahulaan. Siya yung matalo. Uy, eh na. Ano yan? Bra? Bote. Mr. Suabe. Kasi papi. We love you, Pops. Niligtas pa kita. Nagka-score ka pa. Mr. Suabe. Sa ganun eh. Fire. Sign. Woman. Ah, Lamppost. Okay, lamppost. Ilaw sa dilim. Liwanag sa dilim. Ilaw. Ilaw sa Street kalsada. Street. Ilaw sa Street. kalsada. Street dancer. Street. street light. Yellow Lampara. Lamppost sa kalsada. Shit. Poste ng Meralco. Lampara. Lampara. Ilaw. Ilaw Sa sa daan. daan. Ilaw sa daan. Ang galing ng Astig. four of spades. Oh, Sikleta. Tricycle. Jeepney. yan. Parang Ano bilog. yan? Ano ba yan? Mukha silang nagsisex. Bastos ah. One night Pistol. stand. Seryoso? Oo, nagising. Mukhang dick. Alam mo, hindi mo sasagutin. Hindi ko naman alam. Nakita ko na yung titi eh. Ay, ko na. So, ito rin. Oo. 1, 2, 3, go. Excited mag-drawing, oh. Donut. Ano kaya yan? Nag-split yung babae. Itlog. Heart. Ano Ballet. yan? Ballet. McDonald's, Spando ballet. McDonald's. Macdo. Spando ballet. YMCA. Artist ba to? MCA. Artist yan. Ano yan? Hazing. Hazing yan eh. Okay, ano yan? Oh. Ha? Yo-yo. Olympics. Ano yan? Gobo?
Taong may... Taong lobo. Ano yan? Magaling ka nga, Brad. Nalagyan ng ulo. Ano yan? Tao na may lata. Meron akong lobo, Tumbang lumipad preso? sa langit. Latang tao. Taong lata. Tunog lata. Tunog tao. Tunog Taong tao. grasa. Tunog kalye. Tunog Ano lata. yan? Artist siya. Tunog lata. Hindi ko rin mag-gets yan. Baliw, di ba may hatak-hatak na ng lata? Tunog lata. Baliw. Ba't siya baliw? Kasi may hatak na ng lata. Putang Ang labo. Baliw. Pare, ikaw yung baliw. Sana drawing ka na lang na nakaganon. yung Sana, nakaganon, no? sana drawing mo araw tapos dun ka. Ang hirap. Kaya ganun. Artist. Oh ha? Oh ha? Lego. Angkas. Unique. Ano? Book pa lang eh. Yay, may 1 point na. Sino yun? Yay! Salamat na ako sa'yo kanina. Spiral. Spolarium. Ano yan? Galaxy. Mundo. Solar system. Mundo. Stars. English ba to? Space. Four of spades. English to. Milky Way. Milky Way Galaxy. Solar system. Stars. Universe. Your universe. Ayun, yun. Sinabi na pala. Tadhana. Hirap na ito. Mundo. Babae singer. Lalaki. Siyempre, hindi ko ba. Balisong. Party party. Party party. Fern. Ano yan? Party party yung kanta niya. Party. Party bus. Satellite. Ano yan? Party people. Gas boy. Hirap. Party people, party. Wish bus. Artist yan. Kanta ng ano. Lalaki kumanta. Party party yung kanta niya. Labo nun. Four of spades ba yan? Hindi. Ano yan? Ha? Abo Dots. Abu Dots. Dapat dinawin mo na si Bong Revilla. Bumipilya. Artist. Artist. Legs. Mo ay nakakasilaw. Chikinini. Ano yan? Balat. Balat. Sa Peklat. balat sa Pek. peklat sa Ano yan? Balat. tite. Balat kayo pala. Artist Yan. ba yan? Balat sa... Sunog. ano yan? Peklat. Bakit si Emong nakausap mo? Peklat sa sunog. Peklat sa Peklat. Sunog na peklat. mainit. Peklat sa Sunog na tae. tubig. Lumang kanta yan? Lumang kanta? Sabaw. Sunata. Sa apoy. Tae. Tae nga. Sunog na tae. Peklat tae. Peklat apoy. Peklat sunog. Peklat pepe. Ano yan? Pepe naman! Ang bastos. Kanino yun? Bita. Sino next? Ikaw. Artist yan? Bintana. Tao sa bintana. Babae sa bintana. Harana. Stig. Ano na? Harana. Artist to? Tao ba yan? Tao nga yan. Bibig. Sigaw. Ano yan? Isigaw mo sa langit. Ay, sa hangin. Sigaw. Ano yan? Tumahimik ka. Ganon? Bulong. Ibulong. Bulong ni Kichi. Pero ba't mas malaki yung tenga niya sa mukha? Si Bulong. Gremlin na. Sumagot ka, artist ba? Ano yan? Unggoy. Bulaklak. Tao yan. Title? Ano yan? Imelda Marcos. Don't know. Mm, Ah, okay. Dalagang Pilipina. yeah.
Talaga Hindi ko siya Sorry, hindi ko siya kilala. No, bawal magsalita, oy. Paano siya? Miss Universe. Miss Universe ng buhay ko. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Title ba? Sinta. Artist? Artist. Artist siya. Imelda. Hindi nga niya alam. Imelda Marcos. Imelda... Melda Papin? Sue Ramirez. Bata pa? Thunders na. Dapat butong na bali. Sino si Pelita Corrales? Yung lagi nagbebenta. Kaya hindi lang nakuha. Hindi ko rin kayang sabihin. Dapat Singer. Ganun, no? Tayo no sa'yo, dadali Sorry, Pelita. 1, 2, Artist. 3, go. Title ng song. Spring. Spolarium. Tagalog to? Uy, sumugod ka. Tagalog to? Ano yan? Rehas, putol na. Space. Blank space. Dugtong, Ano yan? Connection. putol na connection. Putol na. Connection. Threesome. Ba't ganun gagawin sa akin? Bilog. Ah, Kinuha. Solotero. Tinagaw. Itagaw. Kinalikan. Sila na. Come on, guys! Come on, guys! Akala ko sinulot. Sinulot. Eh, yung Artist. pinapatugtog sa jeep. Baso. Ng tubig. Sprite. Punch Cola. Ay, hindi. Yan. Conga. Lalaki. Sandwich. Bigay Mayonnaise. mo na. Mayonnaise. Mayonnaise. Dat pala di ko inulaan. Ano yan? Ilan ka na? Tatlo rin. Tatlo na. Tatlo, tama. So ako yung pinakamababa. Sino pinakamababa? Two. Oh my God. I Two just lang ba ako? need Di ba More? 3? Send it. 1, 2, 3, go. Artist. Hindi ka nakakabit eh. Bamboo. Bamboo, tama? Oo. Lobo. Kabed. Hug. Okay. Yakap Yakap. sa dilim. Tagalog. Bilog. Bulaklak. Tita. Bulaklak sa... Ganito. Itanim. Tanim. Puno. Ugat. Roots. Ugat. ugat. Seeds. Lupa. Seeds. Bato. Damo. Bato. Boto sa buhangin. English. Rocks. Rock, baby rock. Stone. Balls. Stone free. Rolling Stone. E.T. phone home! Ba't parang hugasan mo? Artist ba yan? Artist. Artist kanta. Rock Hard Cafe. Hard Rock. Cafe. Rocksteady. Stone Hard. Rocksteady. Ah! Dear God. Kailangan mo Rock siya. tapos... Steady. Steady. Kesa naman yung may ano, nakataling. Balo. Oo nga. Diba? May dalang lata. 2, 3, go. Artist. Eyes. Title. Faces. Title ng song Mata. yan. Smiles. Looking at you. Staring. Creepy. When I see you. Smile. Tagalog. Tagalog. Eye contact. Kisap mata. Eye contact. Are you in love already or should I walk by one more time? First sight. Love at first sight. Unang Pagtingin. tingin. Unang Tinagalog nyo lang eh. Hindi nyo ba alam? Ang perfect dito yung Tagalog. 1, 2, 3, go. Tagalog. 3 words. Pwede ba mag-ano? Hindi naman kasi number yun. Drawing yun. Manny Pacquiao.
Boxing Tatlong gloves. suntok. Gloves. Suntok sa buwan. Suntok. Pinakop. Perfect! Diba? Ah! Wild. So that's it guys, stay tuned because we still have a lot of episodes on Miss Ramon for you guys. So if you love this video, please don't forget to hit the like button, comment, and share this video. Also, don't forget to subscribe to our channel and you can also follow us on our different social media platforms. All the links are down below, so be sure to check them out. Again, I'm Feather and this is Music Dive. Nangarap ka na bang maging masaya?